Iha sesta loron 30 fulan Outubru ne'e, estrutura Partidu Os Verdes ho nia komisáriu polítika no responsavel kaixa sira hala'o reuniaun alargada hodi reafirma pozisaun atu reziste iha tribunál. Reuniaun alargada ne'e, Os Verdes mós hakarak atu reafirma nia pozisaun hafoin hetan tiha legalidade husi tribunál, sei konsolida nia militante sira, nune'e iha tinan 2023 bele kompete iha eleisaun prezidensiál no parlamentár. Prezidente Partidu Os Verdes António Lelahunu Cruz hateten, iha tempu badak ne'e Partidu Os Verdes sei lori dokumentu sira ba rejista iha Tribunál Rekursu. Atu hanoin oinsá ita lori nasaun ne'e ho dalan ne'ebé sustentável. Sustentável katak saida? Sustentabilidade polítika, sustentabilidade finanseiru, sustentabilidade sosiál, no sustentabilidade ambientál. Ita-nia maun sira halo polítika la loos ona. Imi bá haree iha Orsamentu Jerál Estadu. Tinan-tinan, ita tau osan barak liu mak bá pasiar iha estranjeiru. Barak liu mak sosa mina. Barak liu mak bá per diem. Ba ita-boot sira, hela de'it 15%. Hela ona, hela iha sustentabilidade. Tanba ne'e, maun sira iha liur, alin sira iha liur, lakon halo rahun tiha fatin ne'e. Ita-boot sira ne'e, ba partidu seluk, ema la fihir imi. Ita-boot sira ne'e, ba partidu seluk, ema la liga tan imi. Ema hanoin, imi hanesan instrumentus de'it para sai odan, sai kada ba ema seluk hodi sa'e ba leten hanehan tan ita-boot sira. António Lelahunu Cruz apela ba komisáriu no responsavel kaixa sira atu hatún informasaun, vizaun no misaun Partidu Os Verdes nian ba inan-aman sira, hodi hatene no kuda iha ida-idak nia fuan, wainhira Partidu Os Verdes hala'o konsolidasaun iha baze. Partidu Os Verdes harii iha fulan Marsu tinan 2020 no daudaun ne'e iha nia eleitór hamutuk 25.000. Almeida dos Santos, Jovial da Costa, GMN.